Skupaj se bova učila angleščino. Ne potrebuješ druge pomoči, ti to zmoreš sam. Odgovore povej na glas. Poslušaj slovensko besedo. Povej jo po angleško. Mama. Mam. Oče. Dad. Jaz. I. Ti. You. Sestra. Sister. Brat. Brother. Deklica. Girl. Deček. Boy. Babica. Grandma. Dedek. Grandpa. Prijatelj. Friend. Žoga. Bowl. Kolo. Bike. Avto. Car. Srce. Heart. Medvedek. Teddy bear. Škarje. Scissors. Svinčnik. Pencil. Knjiga. Book. Televizija. TV. Računalnik. Computer. Telefon. Phone. Igrati se. Play. Imeti. Have. Narediti. Make. Poslušaj angleško besedo. Povej jo po slovensko. Sister. Sestra. Grandpa. Dedek. Bike.
Kolo. Aj. Jaz. Mom. Mama. Brother. Brat. Car. Auto. Heart. Srce. Play. Igrati se. You. Ti. Dad. Oče. Make. Narediti. Scissors. Škarje. Book. Knjiga. Grandma. Babica. Have. Imeti. Pencil. Svinčnik. TV. Televizija. Boy. Deček. Friend. Prijatelj. Girl. Deklica. Teddy bear. Medvedek. Phone. Telefon. Computer. Računalnik. Bow. Žoga. Super, odlično ti že gre. Če že znaš pisati, ponovno poslušaj lekcijo in poskusi angleške besede tudi zapisati.